Kekelengen ni Tuhan, mari sibenaken dage PA kategorialta i bas minggu enda, sibuat kari i bas bahan Moria nari. Mari ras kita rende muji Tuhan i bas kitab ende-endenta nomor 205. Rehlah min, o Tuhan, sikap kami kerina, ersembah man bandu jenda, nusurlah min Tuhan, bahan sikap kerina, ukur kami pe badia, o Bapa, bere gelah, daten pasu-pasu kami kerina enda. Betul kita. Kesah Tuhan si ngajari kami guna ngaloken kataNdu. Kesah Tuhan ka si ngajari kemahenNdu gelah seh kataNdu man kami kerina. I bas gelar Yesus kami enggo sikap begiken kataNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, jadi pengogen man banta mekap i bas Kolose pasal 3 ayat 10 seh 25, bagenda nina kata Tuhan man banta kerina. O kam ndehara, patuhlah man perbulangenndu, sebab bage me arusna ibahanndu selaku kalak Kristen. O kam perbulangen, kelengilah ndeharandu janah ola kasar man bana. O kam anak-anak kalak Kristen, patut kam tetap patuh man orang tuandu, sebab bage nge si ngena ate Dibata. O kam orang tua, ola rusursa junguti anakndu gelah ola bene ukurna. O kam budak-budak, patuhlah man tuanndu i bas kai pe. Labo saja tupung ia i je tempa-tempa kam ndarami pujin bas manusia nari, tapi bahanlah e alu ukurndu bulat erkiteken kemalangenndu man Tuhan. Kai pe si bahanndu, dahikenlah e alu tutus tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Ingetlah i bas Tuhan nari kap upahndu. IalokenNa me kai si enggo isikapken Tuhan man anak-anakNa. Sebab Kristus nge tuanndu si tuhu-tuhu janah kam budakNa. Janah kalak si erbahan salah, ise pe jelmana, iukum rikutken salahna, sebab kerina manusia la erndobah i lebe-lebe Dibata. Njuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, bagi biasana silakuken pendekatan teks enda alu empat pertanyaan, apa yang kubaca, apa yang kupelajari, dan apa yang menjadi responku. E maka i bas apa yang kubaca, lit i jenda idah kami empat tokoh. Empat tokoh si banci kari sigargari sada persada. Kai si menjadi perenungen man banta kari. Si pertama nina ayat 10 e mekap, "O kam ndehara." Istri. Nina kai jenda? "Patuhlah man perbulangenndu." Apa yang menjadi landasan kepatuhan itu? Nina jenda mekap, "Sebab bage me arusna ibahanndu selaku kalak Kristen." Berarti sekalak ndehara i bas mematuhi perbulangenna, menghormati perbulangenna, bukan tanpa dasar. Dan dasar itu juga bukan karena suami itu, bukan karena mertua, bukan karena orang lain, tetapi kepatuhan itu berdasarkan naluri alami seorang yang sudah percaya kepada Kristus. E maka i jenda ikataken makana kepatuhan itu karena itulah yang patut dilakukan dan itulah sebenarnya naluri seorang istri yang sudah percaya kepada Kristus. Bali nge nadinenndu, seekor rusa yang lapar, dia akan mencari rumput. Itu naluri alamina. Seekor ayam yang sudah lapar, ketika diberikan jagung, maka dia akan langsung memakannya. Karena itu naluri. Enda ngatakenca kepeken, makana dorongan orang yang sudah percaya kepada Kristus itu bukan karena melihat siapa perbulangen itu, tetapi itu karena memang dorongan orang percaya kepada Tuhan. Demikianlah yang dia lakukan. Enda me ia bagian si pertama. Si peduaken maka nina, "O kam perbulangen, kelengilah ndeharandu, janah ola kasar man bana." Ini satu paket. Orang yang tidak mengasihi berarti dia akan melakukan kekerasan, baik secara fisik maupun secara psikis, baik verbal maupun non-verbal. Orang yang mengasihi akan melakukan sebuah perilaku. Perilaku apa? Yaitu, ya, engkelengi dan tidak kasar. Alu kata si deban, makana i jenda ituntut perbulangen memakai pendekatan human brain man ndeharana, labo reptile brain. Human brain enda kai kin? E mekap perukuren manusia. Uga kin perukuren manusia? Secara alami, manusia enda akan menunjukkan cinta bagi sesamanya, karena begitulah Begitulah karakter manusia. Adi nendu reptile brain, maka yang dilakukan adalah menang, mengalahkan, menaklukkan. Jumpa umpamana manuk, baru denga jumpa ia. Yang mereka lakukan pertama adalah langsung saling menaklukkan. Siapa yang kalah, maka dia akan tunduk. Siapa yang menang, dia menjadi penguasa. Tapi di perbulangen ras ndehara bage pejumpaken bas sada keluarga, labo siapa yang tunduk dan siapa yang mengalah, siapa yang menang, siapa yang kalah. Tapi seorang perbulangen langsung memakai perukurenna, enggo reh kalak si kukelengi, atena. Maka dia akan memikirkan itu. Maka pendekatan itu akan membuat dia menjadi orang yang mengasihi dan tidak kasar. Enda me ia. E maka si peteluken, o kam anak-anak, anak-anak ise? Kalak Kristen, patut kam tetap patuh man orang tuandu, sebab bage nge si ngena ate Dibata. Berarti ada dua status anak ini dalam rangka menghormati orang tua, patuh man orang tua. Kalak Kristen bage pe si ngena ate Dibata. Dan itulah yang membuat anak ini patuh. E maka iban pe bas Pedah 10. Kelengilah nande bapandu gelah gedang pagi umurndu, ras pasu-pasu Dibata pagi i taneh si padankenNa man bandu. Berarti rahasia panjang umur em si ngena ate Dibata ndai, e me kap kepatuhan man orang tua. Bage pe pasu-pasu si ialoken kita, e me kap erkite-kiteken ngena ate Dibata nganan kita. Alu kata si deban, karena identitas anak itulah, dia harus melihat orang tua itu sebagai wakil Tuhan dalam hidupnya. Wakil Dibata. E maka adi nendu ka bas kitab Imamat bahkan lebih parah lagi, katakan, ise anak e si mencurnaken orang tua, dia dilempari dengan batu sampai mati nih. Artinya memang kita lanai bage kal, kita tidak lagi dipaksa karena kita sudah diberikan kesadaran. Sebab engkai? Sebab dikune ngena ate Dibata, maka Dia akan memberkati seluruh hidup kita. E maka selaku anak, kepatuhan itu karena memang begitulah kehendak Tuhan. Labo kehendak bapa, kehendak nande. Adi kehendak bapa, kehendak nande, mungkin bisa berubah-ubah. Sebab lit sada kata bijak ngatakensa, setiap orang ketika bangun pagi dengan perasaan yang berbeda. Setiap manusia ketika menerima hari yang baru memiliki pemikiran yang berbeda. Jadi mungkin kepatuhen e pe mungkin beda-beda bas orang tua, di wari-warin nge kita bage. Tapi di bas Tuhan la bage. Tuhan tetap memiliki identitas yang sama, prinsip yang sama. Em nina ndai jenda. E maka nina si peempatken, e maka budak, budak patuhlah man tuanndu. Memang bas paksa sada budak e mekap orang yang sudah dibeli dan diperlakukan sesuka-suka hati oleh tuannya. E maka adi la je tuanna, ya dia juga berbuat suka-suka hati. Bage me kira-kira enda. Dia akan melakukan sesuatu yang, ya bagi binatang lah bage. Ndarat koning, ndarat ia bage. Tapi jenda la bage. Walaupun sebagai budak, dia memiliki sebuah kesadaran, e maka kepatuhan bukan untuk kepentingan diri sendiri, tapi kepatuhan itu memang karakter dirinya. Alu kata si deban dekam lit kap ngatakensa nina, siapa dirimu sesungguhnya adalah ketika engkau sendiri. Siapa dirimu sesungguhnya adalah ketika engkau sendiri. Kalak bujur kin kita, sanga kita sekalak e sieteh kita kalak bujur tah la. Uga ukurta nandangi kalak, banci bas jelma si nterem kita menunjukkan karakter yang berbeda dengan ketika kita sendiri memikirkan orang itu. E maka bas waktu kita sendiri, apa yang kita lakukan? Kai si dahiken kita adi la lit kalak ngidah kita erdahin? Kai si pikirken kita adi la lit kalak je kerna seseorang? Enda ngatakensa kepeken, maka biarlah itu menjadi karakter kita. E maka apa yang kupelajari dari teks ini? Sada, enda merupakan sebuah nasihat. E maka adi kunen teks enda, enda merupakan polisi bas kegeluhenta. Polisi. Polisi, ntah pe penegak hukum bas kegeluhenta. Bagi siapa yang melakukannya, maka dia akan aman, sejahtera, bebas. Tapi bagi siapa yang melanggarnya, dia sendiri yang memenjarakan dirinya. E maka situhuna kata enda, o kam ndehara nina, labo perbulangen si melaskensa, tapi ndehara itu sendiri. Jadi labo suami yang mengatakan, "Ndehara, patuh man bangku." Tapi istri itu sendirilah, karena firman itulah polisi dalam hidupnya. Bukan pula istri yang mengatakan kepada suami, "Hei suami, kasihi aku. Hei suami, jangan kasar bagiku." Tidak. Tapi suami itu sendirilah yang mengatakan bagi dirinya, "Hai suami, kasihi istrimu, jangan kau kasar terhadap dia." Bage pe sebalikna, bukan orang tua yang mengatakan, "Hei orang tua, ola junguti anakndu. Ola junguti anakndu." Tapi memang anak itulah yang mengatakan kepada dirinya, "Aku harus patuh sehingga aku tidak mendapatkan sesuatu yang tidak baik." Jadi budak pe bage. Bukan karena ini perintah tuannya, bukan. Tapi itu dia memerintah dirinya sendiri. Dia mengatakan bagi dirinya sendiri, "Inilah hukumnya. Kalau aku melakukannya, aku aman, aku sejahtera, aku bebas, aku berbahagia." Bali nge enda ras kalak nangko. Kalak nangko. Adi nangko ia idahna polisi pasti mbiar ia. Karena apa? Karena dia melakukan sesuatu yang salah. Tapi la ia nangko, lit polisi, bahkan dia mengatakan aman. Kenapa? Pasti ada keamanan yang lain yang lebih daripada yang pikirkan dengan keberadaan polisi itu akan dia dapatkan. Bage me kepeken teks enda ngerana man banta. E maka nasihat enda situhuna bukan nasihat dari orang lain, tapi nasihat dari diri kita untuk kita lakukan. Untuk kita lakukan. E maka, sebab salah sada sifat manusia, e maka, dia tidak suka sekali diperintah oleh orang lain yang sejajar dengan dirinya, apalagi yang di bawah dirinya, akapna. Oke. Dia tidak suka diperintah. Karena apa? Manusia memang pada prinsipnya seperti itu. Tapi ketika dia itu mengatakan bagi dirinya, sebagai contoh, adi sekalak ndehara ngatakensa, "Ola pan lomo-lomo e, Pak. Inget tensindu." Maka dia akan merasakan itu sebuah tekanan dalam hidupnya. Karena itu perintah. Tapi katakenna man bana, "Keleng nge akap ateku ngenen ndeharangku e, ngenen anak-anakku e," tena. Maka dia tidak akan memakan itu. Karena itu dilakukan dengan kesadaran. E me hukum si mengatur diri. Bage me kepeken kata Dibata enda si enggo aloken kita man banta. E maka, si menjadi perenungenta adalah, kalau memang seorang istri tidak patuh terhadap suami, berarti ada sesuatu di balik itu. Dan jangan tanya mengapa istri tidak memberikan itu. Tanyalah diri kita, apakah memang aku sudah memberikan sesuatu yang layak membuat aku ini menjadi terhormat dan dipatuhi? Jangan-jangan ada yang tersembunyi yang kita tidak tahu. Yang kita tidak tahu. E maka kekelengen ni Tuhan, dahinta bas wari enda me kap. Inilah polisi dalam hidup kita. Dan ketika kita lakukan itu, kita akan aman, kita akan sejahtera. E maka apa yang menjadi responku? Aku yang menjadi responku, lit dua jenda. Si pertama e me kap, kai si kulakuken man ndeharangku? Kai si kulakuken man ndeharangku e me kap, pertama, kenca kubegi kata enda, nina, "O kam perbulangen, kelengilah ndeharandu janah ola kam kasar man bana." Berarti aku akan membuat itu menjadi polisi dalam hidupku. E maka adi enggo polisi berarti lit ada aturan yang harus kupatuhi. Aturan enda merbansa aku aman, sejahtera, bahagia. E maka kukur-ukuri ndai responku, minimal lit dua kali dalam setahun, momen yang begitu penting i bas ndehara kekelengen kami. E me kap si pertama lebe ulang tahunna. Si peduaken e me kap ulang tahun perjabun kami, setapi telu kali. Si peteluken e me kap ulang tahun anak tengah-tengah jabu. Minimal i bas telu momen yang sangat penting enda, doh-doh wari nari enggo kuukurken, kai nge erbansa maka malem atena. Apa yang harus kubuat, apa yang harus kusiapkan, apa yang harus kupikirkan. Ketika aku sudah mulai melakukan itu, otomatis aku akan didorong untuk melakukan kebaikan-kebaikan, merancang, merancang, merancang. Dan pada akhirnya, aku sendirilah yang merasakan kebahagiaan itu. Sebagai contoh saja, berkat kita kenca lewat keri pandemi corona enda, enggo sibayangken, ntah gawah-gawah kita ku Bali, umpamana. Bulan piga ntah bulan siwah lah. Kataken, "Nakku, Omak, bulan 9 nanti kita ke Bali. Gundari nari dekam enggo kita merancang, bas merancang si e pe enggo kita bahagia. Kita akan berada di sini, kita akan makan dengan makan ini, hari ini kita melakukan ini, kita mau buat begini, kita buat begini. E maka dandu nanam bali ndai bulan siwah ndai, gundari nari wari lepas wari enggo sinanam. Karena itulah, maka i jenda human brain enda menjadi perayaken bas kegeluhen. E maka, usahakan bagaimana supaya ketiga momen ini menjadi sakral dan ada kebahagiaan mulai dari saat ini juga enggo kualoken. Si peduaken man anakku, Prisel. Terlebih-lebih, semakin hari dia akan semakin bertumbuh. I jenda nina ndai makana, "O kam orang tua, ola kasar man bana," nina. "Ola junguti ia." Terlebih-lebih di bahasa Indonesia katakenna, "O kam bapa, ola ban anakndu sakit hati," nina. E maka jadi perenungen man bangku, apa yang kulakukan? Responku e mekap, aku akan memeluk dia ketika berada dalam kesusahan. Aku akan memujikan dia ketika dia melakukan sebuah kebaikan. E maka kekelengen ni Tuhan, enda menjadi perenungen man banta i bas wari enda. I bas kita pe enda, Tuhan si masung-masung. Mari siendesken persembahenta janah tarende i bas kitab ende-endenta nomor 124, 124 ayat si peduaken. Senang mekap si erjabu sada ari, pehaga Tuhan peratenna ras, mehuli kal di ise pe la dalih, berkatku minggu la ertoto ras. Di kebiaken gelgel banci salih, di pengerana reh amatna pe. Bas kehamaten labo erlatih-latih, ipasu-pasu Tuhan me kepe. Betul kita. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu. Pepankenlah kataNdu enda gelahna perbulangen ndehara anak. Erbahanca kata Dibata enda jadi polisi bas kegeluhenna masing-masing ia. Gelah ola akapna ia merasa ditaklukkan, merasa ditundukkan, tetapi dia akan berpikir dari sisi yang lain. E mekap em gunana ilakokenna gelah ia damai sejahtera, aman, bage pe bebas i bas kegeluhenna. Bujur Tuhan, kataNdu enda jadi perenungen man kami. Totoken kami pe perpulungenNdu ja pe tading bas paksa enda, Tuhan, masu-masusa gelah sehat ia kerina. PegegehiNdu kinitekenna, pegegehiNdu kegeluhenna, gelah ia pe kerina banci ndalanken wari-wari si ibereken Tuhan man bandu, tetap erpengarapen man bandu. Sehat-sehat ia kerina bas keleng ateNdu, Tuhan si masu-masu. Bage pe persembahen si ngudusken kami alokenNdu, gelah ipakeken gerejaNdu ku bas pelayanenna. I bas gelar Yesus kami enggo ertoto, bage pe idungi kami pertoton kami enda janah melasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami benda ku bas percuban, tapi olangilah kami dor si jahat nari. Sabap Kam si bas kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu.